dilyn yr adran ec ydyn ni fan hyn yn cylch y cyffylau ac yn cadw cwmni iddi mae Edwina Wyn, Brydfa Ewyn, Geirwen. Fronath Jay Jones sydd ar y safle cyntaf hyn o bryd. Mae'r beirniad Roger Davies just yn cael golwg bach arall dros dyn nhw. Mae wedi bod yn gysadleuaeth reit na, yn dydy? Yn dewir. Glas cry iawn yma. Mae'r lliwiau i gyd fath yn debyg, ond mae'r un gyntaf yma yn sefyll allan. Mae'r lliw i'n wahanol. Mae hi liver chestnut, petar socson wen, llepan bach wen, pen hynod gynnu. Mae'n picture, mae'n batrwm neis o ffili, dweud y gwir. Dwi'n gweld o newid pethau, ond... Mae hon yn y bolus, felly sydd ddim yn teip gwyn, Brogan Jones, Brydfa Bron Goes, sy'n ei ddangos, ond yn teip y beirniad. Teip y beirniad, yndi. Ond mae'n tynnu nhw allan i gyd, wan. Yn ei weld os fi'n a newid. A dyma'r cyfnod i'r arddangoswyr yn ofnus yn tydi o ran... Colli safle, ie. Ella fi'n ar unrhyw newid bach, ella jyst chydig i lawr y lein, ella. Wrth gwrs, sydd ar hau a'r penichar llinell yn gobeithio cael aros yna. Ar hau, llinell yn gobeithio dyfynu trwy'r safleoedd i olio cael rhywban. Cyfle yw un awr i bob un ohonyn nhw. Ddangos i gorau. Ddangos y cyffel yma ar ei gorau. A maen nhw'n edrych yn dda i gyd, maen nhw wedi troi allan yn hynod o dda. Mae'n job cadw cyflwr adeg yma'r flwyddyn. Roger Davies yn edrych am cymalau dda. Rhai sy'n symud, bach y tân yn ei boli yno. A rhywbeth sy'n dal y llyged yn syth. Ia. Dyna di o rhywbeth sy'n dal y llygad. Pan gafodd Roger i eni ffaith diddorol, ddath yn ôl adre ar gefn ceffil tra ddath i fam adre. Ie, o'n i'n dalt hynny, o'n i wedi darllen hynny amdano fo. Ie, da ceffil a throl. Ie, di hynny'n llawer yn ôl, mae'n siŵr, yn y gwylodion. Mae o'n dilyn y pêl-droed, Manchester United yw tîm, Roger Davies. Ac hoff iawn o chwarae drafft hefyd. Wel, mae'r penderfyniad wedi gwneud, mae'r steward yn pwyntio pwy sy'n dod i fewn i'r safle cyntaf. Wel, a'i Fronarth Jay Jones sydd yn aros ar y brig. Mae'n sefyll allan, dydy. Mae'n neis. Mae'n pwni, da chi'n gweld, dydy. Mae'n pwni bach of cop type. Mae'n lyflu. Mae'n sefyll yn neis. Wel, dyma Roger yn cael rhyw fath o dref. Mae yna newidiadau wedi bod yn y gosodiadau fan hyn. Oedd, mae yna. A dwi falch hefyd, ia. O'n i'n gweld amball un sa'n bod yn heiddi, bod yn uwch y lein, lle. Ond dwi'n... Lliw melyn a'r coesau gwynion, ond yn ei ben yr llinell yma unwaith eto. Yndi. Mae'n job i fedru chi prodiwsio rhywbeth efo pedair socsawen. Mae'n job, dydy. Dim pawb sy'n medru wneud o. Wydwch chi gael tair socsawen, dwy socsawen. Ond dim pawb sy'n medru magur efo pedair socsawen a llepa wen. Ac i'r llepa mod yn ddim rhy llydan. Na, mae di wneud. Wel, dyma fo Roger Davies, Brydfa Howi, o Glynebwy sydd yn beirniadu'r Adran Ec, y Merlod Cymreig Teip Cob yma yn y ffair eiaf. Mae'n edrych am y tro ola i weld i line-up. Swn i ddweud bydd o reit hapus efo i. Mae o wedi cadw patrwm hefyd pob ar y teg iddo fo. Yndi tad. Ond mae hon y sweet. Mae hi'n batrwm neis o ffili. Na fo, da iawn, falch iawn i Fronar. Y Fronarth Jay Jones a Dafydd Jones sydd yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn yn y dosbarthiadau Adran Ec i'r Ebolesi. Dyma ni'r enillydd y dosbarth i Ebolesi yn yr Adran Ec. Fronarth Jay Jones a Dafydd Jones, llongyfachiadau. A dych chi fawr di.
a wrth gwrs yn dilyn mewn olion teulu, llwyddiannus iawn. Ie, mae merch i Bron Afro Ben, yn llyfr yn y sioe fyny ni o, ti'n tair waith o Bron, so neis bod yn taflu stoc o fwlwr. O, wel, y sioe fyny hyn o Llanelwydd fan hyn yn amlwg o lwcus iawn i chi. A, diolch o ti. Llongyfachiadau. David Jones yn ennill y dosbarthu ebolesi yn adran y Merlwyr Cymreig Teip Cob gyda fronarth Jade Jones. Followed by 1143 Sir Bradley Merrin, it's on level 4.